ma lo puoi gridare che non c'è il ca... non ho voce non ho voce l'emozione non ha voce ok, andate a scegliere una grande stop dai affacciatevi non grande però la WP che c'erano laggiù è maledetto grande amiche, ho fatto una strage mi sono inculato una WP non male qui c'è una capa qui c'è una capa ah e ce l'ho anch'io la capa ok, chiè oh butto diran c'hai... oh vabbè oh oh eccolo qui grazie dove? uno shot bravo bravo stasera ha due ace ce l'ho a parte che roba è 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 Grazie a tutti